Amasapen in, tabang phat pha, phat hoi, tuni kho a jong, vannoi a hin mi tampi in Pathen nikho hi mang nom jongle kimkhat loi dinga chu kana, puldouna, ahiloule, iham, mitsina jong hi um dalou maithei ahi. Hijongle, seinom pipen u chu, ivangpha uvin, chulai muna um ho, um mipite ho, tengle, masa a, nute nikho, Mother's Day nikho a jong, hiche uva pat a, kimuto talou tuni nikho a, lai muna Pathen houin theng sunga avel a kimuto thei a eikoi jiuvin, Pathen hatchungnung pen thangvahna kahin pen. Tuni nikho phat mantam tah kachan hi kagel le, ipi sei ding ham. Kei mu ding chi hilou. Tabang khat in kagel in. Insunga kanaopa, Reuben pa hin, ama jal a, ama toh nakihet jal uva, chulai mun hi, hi thei a um kahi ti kaga seidoh hin tin. Hinle, hitabang phat pha, phat hoi hi, insunga, phat masang jong kana sei in chomcha khat kahin kho thusim, tunia hi nahon gel leu chun, ipi bep aseidoh ding ham tia nalung u nadong maithei. Room a kanaonu Nengboi WhatsApp a program hung lut lutna chun, kei number la WhatsApp a hin thot pei in, heu, group ma, program ma namin ajao ve, nakigot ve he, eiti chun. Kahinkho achesa ho hi. Tunia isei nom pipen u chu, kei hin, chulai muna isei kha lou thu ho, ahilouleh igeldoh kha lou thu ho, sei ding chu kahipoi. Jaum ka hou lamkai ho, pate ho, ute ho, lhagao lama hi, nasatah a pilhing tah a lhagao thu, nakihil jing diu jong katahsan in. Tunia kasei nom chu, sharing kahinkho, past life a achesa hinkho a, kato ho, Christa a hinna, Pathen cha khat kahi nunga, lhagao lam vaina hinkho kana man a, tengle, haksat tah, kagollhan a, 1997, 1997, October date 15 nikho ahi. Anikho le aphat chat vang kahe tapon. Christa huhhingna, huhhingpu kalengpa a kana kisan nikho a le kajinei kikah lah thusim toh, kajinei jou a kahinkho thusim hi, jibou hi kahin sei ding ahin, phat sot kahin sei chom lou ding ahin. Ipi hijongle, nung tou nau, pungkal khat, pungkeh khat lam hung val tan. Pung khat lam hung nai lam ahitan. Kitou nau a itoh jong achim tah ding katahsan in. Hijeh chun kineosah nei pon Pakai in jan in kon chan ding soh kei u hitin khatvei. Ga kinem be leu ding o. Nem leu tin. Khadan te Pakai in tou tau te. Kineona a ibol lou hipon, Pakai jal a ibol lou hin. Ajeh chu tua hi, kahin sei ding thu ho hi. Ipi ham. Keima kahinkho a kana toh ho. Hiche kasei masangin, phat mantam tah, chulai muna, lhagao huhhingna, kasei dan, Pathen thu a seidoh theina dinga hinna kot lampi lentah eihonpeh uva, amun houbung mipite ho jouse chunga kakipana sangpen kahin phongin, chule anina in, program committee hon, kanaopa jal a, ama min jal a, ama phat chan dinmun ho, a upa keima eiotna, tunia lhagao hinkho a kei jong, kigeldoh thahna, hin nei kit thei a platform hoitah, kanaopan, ama jal a eigonpeh jal in jong, kanaopa chunga kipa thu kahin sei kit in. Chujongle program committee a kamin ahung chon jal in jong program lamkai ho jouse chunga kakipana kahin phong e. Hiche program kamu mu a chun, ipi thu kisei ding ham ti hi kalungthim a kagel lai chun, taona kamangin Pathen henga achesa hinkho, Pathen cha khat kahi nunga bol dinga lom lou, ahilouleh kaumna ding dola kana um talou ho kagel a chun, kum 7 kum 8 ho, ngolsahna hinkho kana man ho kaga nung gel doh a chun, phat ho hi, achesa kahinkho ho hi pamai kasa mama jengin, kei jong hi thengtah a sei dinga, sei ding ham, mi kingolsah tah khat chu kana hi in. Kaphat le chun aphat na pha, kaphat lou le chun, phat lou kabol jongle huisi ding sat, phat kabol jongle huisi ding sat, phat tabang in kana um in. Kaloi ho toh ju kadon khom jiuvin, kaloi ho chun, ju kadon chai uva inlam kile kit ji teng ule hin, a inkote ho chu akicha uvin, aja uvin. Ju chu khamna dinga kidon hin, a inkote mu teng ule, ol lele chu, ding jang pen a ding theilou sasa a, ding kit nalai u. Ahivangin kachepi chu, ipi ham, asan ahile, asan ahi ti ding, avom hile, avom hi ding, chu kachepi. Ju kidon a, khamna dinga kidon a, inkote kichat mana chu ding theilou sasa chu, ol lele a, ding kiti ho kahi na hi. Ju idon le kham ding, kingolsah ding, pen ding. Iphat le, phat chamkim sela phat ding ti chu, keima chepi khat chu ahi. Ahinla Pathen in, hitabang phat tamtah ho hi, insunga hin, hiche kasei masanga chun, kahinkho, achesa hinkho kana manna sunga hin, phat sot tah, tulai chate ho hin, lekha tamtah sangtah tah simdoh uvin, kei hi, eiho phat lai kiti le, kei high school sim lai a hi, tua chate naote hon tamjong hetapon tin, Milong gal, 93 Milong gal chun, ka high school sim hi nasatah in eisuboipi in. Hijeh chun lekha hi ban sim sang thei talouvin, 92 a chun final exam ana na in, kana chai in, result jong kihe talou, 93 a boi hung um pai le, hiche a chun 94 le hin bol in dang um talou, lekha sim be ding ti jongle, asimna ding, kaina ding um talou. Hijeh chun kaloi ho toh kahung kihou uvin, thingnoi a pang taute kahin ti tauvin. Thingnoi a kahung lut tauvin. Hiche a hin kum ijat ham khat hin namna ahung kitong in. Ichennau, Telen Manipur akitin, tua hi Manipur dah ti ding jong hi kalung anan ka eng asin. Hijeh chun Kuki leng ichennau, Kuki Zo chate jouse ichenna sung u hi, gamsung hi chutlou te kana nei pon. Hiche lai lah a kona hin hinkho hoi tamtah phat achesa ho hi kahin mangin. Ahivanga Pathen lungsetna ti ding ham, namna kana toh lai jong chun, kaloi ho ngailutna kana changin, lamkai ho ngailutna kana changin, kaloi ho toh mission khat iche dinga le, tua asei dingin, Churachandpur langa, Churachandpur lang i um khah u jongle, ami vang seida tan katin. Khatvei hi, Churachandpur Galjang a khu, Galjang a pat na hi, Behing, Burma toh boundary, gam lichin mission kalut ding pon u hin, lampi a jan a hin, jukham mi phabep khat ana hung uvin. Kei chu rear guard kahin, kaloi ho hin, amasang langa ho hin ana tu u ahitai. Hiche jukham pa chu lungsetna pam langa lam, pam langa kiheidoh sah ding chu kei um lang kana bol ding ahi. Kaloi ho chun ana eng bol u, ana hi dan hin. Lampi hi kachena ding dol u hi che thei talou a, sot tah a kakinong dan u ahitai. Kaseidoh nom chu ipi ham tile, hiche a chu, hiche kaloi hon ana voh u, avoh u kivoh hilou a, akeng hi akatsah uva, akeng kikah a thal long phul uva, thal chan hi ana kap khum u. Hiche a ama hi khu hetalou, alung linglau, ngol tabang a ana um. Hiche a kapoh a, a in chan gei chomlam lam in sei kating, a in chan gei kaga thah a, jukham theilou pa, ham theilou pa chu, na in hoilai ham, nahe nam katin he nge tin, kapoh a in chan gei kaga thah. Kahung kile kop hung kaphah a hin, boi in tin in le kop. Kaga nung vet le. Hung kati le tin eikou. Thingnoi mi ijat kakitopi nan, nang tabang hi kahe kha hih lai, apatna nahi. damsot in, damthei in eitin, phatthei vang eipe. Hiche pa chu kalahdoh nom chu ipi a kasei ham tile, thilpha bol jong hi eiman apehna kihet dilou vangin, khonung le hin, imalampi hi, ibuina thei tamtah ho lah a kona jong hi, ini huhdoh lele a napang hi ti pa kaseidoh nom jeh a chu kahin sei hin tin. Hijeh chun, ka inkote ho, Christa jal a sotpite ho, kei, koimacha chamkim kium poi. Hiche program kamu nia, kanao hon in thotna, ning hoi in, program kamu a chun, kakipah e. Ka room a kalhun in, a group, program list chu kasim in, kasim chai in Bible kaphong kit in, taona kamang in, mitlhi long chut chut in, kahinkho, ana chesa hinkho ho, hung kingolsah a, Pathen a kona kahung jam mang a, chalen hinkho kahin man a, nopsahna hinkho kahin man a, ahisa a jong chu, ipi sei ding ham, Pathen a kom bel a, neina anei tah sanga, kam hat cheh cheh na hinkho kana man ho chu ageldoh in. Tunia chulai mun a, kanaopa jal a, phat mun lou a, ka mipi le Pathen angsunga dingdoh a thu kaseina ding ahin, Pakai nalung hile, molphona umlouvin, hangsan tah in, Pentecost nikho a Peter Pakai Jesun amanchah a, ahivanga akam sunga pot thucheng khat chu mi nam khat, jat khat pao ahin. Ahinla, jat nam lentah, jat nam tamtah, jat 40 val jen mite hon, ama ama pao cheh a, akihet thei bang uvin, nei sumolpho hih in tia Pathen angsunga kahung kilhanna khat chu ahin. Hijeh chun tunia, hilai a hung dingdoh a thusei ding a jong kilom kahipoi. Chonsetna nunung pen, aneo pen pen, tahsa a mipa kahi vanga lhagao a hi, chapang tabang, bongmoi a, thing nalai, hinkho mang khat dan in kakingaito, kakiphalam in. Hijongle, tahsa lam thudol hilou vang chun, hetna chihna imacha kanei pon, asei ding a lom jong kahipon. Ahinla lhagao thu ahi jeh in, Pakai Jesu mi ngailutna hi akidang in, vannoi a michonse khat lunghei ding hi Pathen thutep le tahsan chaten, hiche ho lhagao lam vai, matdohna dinga tahsan chate ho, houbung mipite ho ipanlah thei sun u hi chu ahin, tunia chulai mun a dingdoh a thusei thei dinga kaum pa hi kakipah in, avel in Pathen kathangvah in ahi. Chule, phat khat lai, ka high school life, ka jolly life, thingnoi a hinkho kahin man chu seilang sao behseh ding ahin, hiche pa chu hin chachun chu chom in katin. Hiche kikal lah a chun, phat hung che hung che in, kingolsahna hi, hinkho hi hung kimang to, hung kimang to in. Ahile, Pathen lungset in, dam le bu a dinga nam sepai a nakipang pa chu, thina thei tamtah jong ana kitoh in, ahinla hiche a kona jong chu Pathen lungsetna hi akichang in. Kaloi kagol ho hi, thi dinga lom jong chu kahin, ahivanga, kei thi khel a, kaloi ho thina chan gei jong hi um ahin, kisei hen lang hile, ihet jong ihet diu ahin, seija tan katin. Ipi hijongle, insunga namna hi toh be dinga lunggel kana nei lai hin, thal long hin, thal long choi in, eima lang nge dinga dinmun ahung um phat in, gasei dinga, achun lai kihou phat lai kiti le, 94, 95, 93, 94, 95, kihou 94 batch kahi uvin, jam ta Pu SK Patrick Henry, ama hi, tua Churachandpur tingkai a hi rain day, 94 ma rain day kaman nikho chat uva hi, rain day kaman kho lou, ahivanga, ama hin, alung, asunga hi faction, MC, Military Council tia, kivaihom ding, program hi nagon chai hita. Rain day kahin man chai uva, akhonei ten sil itha pi u, kaneh u. Kahung kikhan u, ka division kan kijot u. Keiho umna lang kan kijot u. Ani la, kahung lhun u, ajingkah a hi newspaper khang hin tu banga fund khang jong um hilou ahi. Sumkon newspaper chu ajing in hung lhung in kasim u le, Military Council hung kiphut ta. Ei le ei chu itia kithatona, ei le ei thal long, ei le ei lang ani anga kithatona chu. Koimacha jong kihilou, inam sunga mi ijat ijat um khat kitha nunga jong, hiche a kipan pan le boi ding ahi tia hi thingnoi kan ngah jeng hi. Kahin ngahna hi, ji kinei lou le kinga thei lou ding ahi chun, thingnoi kapan sunga, nam nungah hoi tah tah jong akimu nai, ahinla, Pathen in kei dinga ana gon chu kakhosung mi mama ana hi. Ji kahin nei tan, kaloinu toh hin, Pathen thu a kahung kibul thu hon in, hiche chu Christa huhhingna kanei jou a chun, relate khat vei nung chon hin thu kana mang in, ahinla, ji kahin nei jou in houbung kiti ho angsunga kithumna kanei hon in, houbung miten jong kipah tah in eila lut uvin, houbung a active member part kala hon in, houbung a hin mopohna lentah tah, mopohna tamtah hoi kahin potou peh in. Hichan geiya hinkho kahin man, kahin man a. Insunga Pathen lungset in chanu ni le chapa ni Pathen in eipen, kachanu alennu vang jinei tan. Tun akho vang um tapon, Langjing, Sugnu, Chani district a Langjing kho a khun ajinei in, tun, loipa toh Bangalore la um hon in. Kachanu anina le kachapa thumna jong hi, a u teni toh thakhat na Bangalore la tua hi umkhom u ahin, kanao te lah a, aneo pen numeinu toh thakhat na Bangalore la tua hi um u ahi. Tuchung keiho kahung doh nauva hin, kachapa aneo pen, amu lama khun atouvin chu pu, Mon, ajo tin ti. Kipa me touvin. Nungah ho koma kasei nom chu, kithan doh, kithan kipa nung gei teng ule number one kipe to na nailou lai tiu a. Ajeh chu lekha sim nahi lai nahiuvin lekha sim a nasim ding u, lungtup ipi ham. Kalungtup mu khat namu, nalhun teng ule vang chun, nana kihou thei, number one kipe to thei u ahi ti kasei doh hin tin. Hiche a hin, Pathen lungset in chanu ni le chapa ni kanei jouvin, ka inneipi hin, 2017, January date 14 nikho hin eina dalha tan. Eidalhah masanga Pathen thu a hinkho nomtah a kana man hon. Kiloikhomna a, houbung pate lamkai a, ahilouleh houbung sunga, khanglai te nikho jongle, hitia chu phat ho hi, speaker ho bang kiham, boltheina ho hi, ngansena puma, phat tamtah kana lo lai nikho ho. Insung maicham kisem a, chate hi itin ahung len uvin, tunia hi, ichate a kihing ahitan, ichate hin, anu apa, keiho, eini tha hi ti le mikhel a, insunga nomtah in, natong louvin, um ol tah in, eilha dem tia hin, ana man khom hon a, maicham ana sim jing lai hon ho chu, ka inneipin eidalhah nunga chun kageldoh in, hiche jouva chun, kingolsahna hinkho hi, kisei daha, kana jou tapon, kana ding dol a kana um tapon, kabol ding dol kana bol tapon, kaneh dinga long ho kana ne tapon, kabol lou dinga long ho kana bol tan, kachena lou ding muna kana che tan, hiti chun hinkho kahin man tou kit in ahile. Kingolsahna, ju le sa langa hin hinkho kahin mang pha tan. Hiche a jong hin, eiva kasei, isan le san ding, ivom le vom ding katina pen chu, ju le sa hinkho a kahung kibol a hin, thi tange, Pathen in, ichan geiya hi, ka inneipi ngaitah, hinkho eilahpeh a le, kei ipi a kapan tah ding ham. Kei jong thi katin, kanop le kahinkho kathu thu hin tin, kanop nop neng tin, kanop nop na cheng tin, kanop nop bol inge, kathi le thi tange ti hi, kana kigel hahna chen ahi. Ahinla, mi lungset them Pathen, mi khuto them Pathen vang chun, Christa a mihol kinomsa khat, Christa a huhhingna vang, pengthahna vang amang thei in, Christa a huhhingna vang amang thei poi ti hi, katahsa tah in katoh in, avel in Pathen kathangvah kit e. Hijeh chun, ka inkote ho, tu nikho a kasei nom chu ipi ham itile, kei hinkho a kana kana, iji khat ihinkho a umkhompi dinga ikilhan, iji inneipi in ihin dalhah nikho chu, vannoi leiset hi umtalou, thim jeng tabang in kana ngaito in, ana mong mong in, asei ji, atepi jong kahepon. Hijeh chun tuhin lai damsung phat chomcha inei sung uva hin, ei lhasam pen hijongleng, keiman katahsa kato, ka experience ho hi, insunga nupa kingailu tah a um ding hi apoimo e ti kasei doh nom in, hijeh chun leiset hinkho hi itia kei kathi ding ham, itia nang nathi ding ham, itia icha ngaitah te ho thi ding ham ti kisei thei poi. Ahivangin hinkho neipa Pathen in thil jouse hi thina jong ana koisa, lolhinna ding jong akoisa, kana ding jong akoisa, thil jouse hetna bukim kei hi Pathen in ana gontohsa ana koipa hi ihet them ji lou jeh in Pathen a konin ahung kijam mang jin. Ahinla Pathen a huhhingna dihtah a nei ho vang chun ijat vei lhasam intin, ijat vei alhuh thei jongle Pathen kouna o achang kit e ti pa hi tunin kamu jal in avel in Pathen kathangvah kit e. Hijeh chun, tunia hilai muna kadin a thu kasei theina hi kum ijat ham khat thu kisei talou. Thusei theina jong hi, isei louna soh teng le thusei theina jong amang in, hetna jong amang thei in, ima jouse hi alhasam thei. Tunia hilai muna thusei a phat mun kahin lo pa hi kei a dinga katahsa hinkho kisuhthouna le kalhagao hinkho, ka foundation, tahsa le lhagao a ka foundation apatna. Hiche thusei kei a dinga itia kisei mang, kisei jing ta ding kahinkho khat chu ahin, houbung miten phat man tamtah ho chang thei dinga neigonpeh pau hi kakipah mama jeng in, Pathen thangvah, avel vel in Pathen kathangvah kit in. Hiche a kaga seinom chu kahinkho toh, achesa kahinkho ho a kona kahin seina ichan chun chom in katin, Pathen thu a chomcha hung hou ding hin, kahin sei chai chai le kahin ngah pai jing le. Ijemtia ahung sot kha jongle, Pakai mina thu ham ham a napan diu ti hi, kiti nau hin tin. Gospel Luke chapter 15 verse 11. 11 na panin 20 le, Luke bung 15, chang 11 na pat a 23. Chang ding chang sim ute. Kamu thei lou. Luke bung 15, chang 11 na panin, chang 22 chan ding chang sim ute. Chapang a mangpa thunget. Chang 11 chun aman mi khat in chapa ni anei jin. Chule aneojopa chun apa jah a, Hepa, kagouchan ding chu neipen, ati. Chuin anei chu ahoppeh tan ahi. Chuin ni chomkhat jouvin aneojopa chun abonchan achonphomin, kholgam lah ah achen. Chuin aman chuboma chun anei chengse chu kinopsahnan asumang soh tan ahi. Chang 14. Chuin abonchan asumang phat in, chuche gam a chun kel nasatah alha tan ahile, hichun ama chu alhasam pan tan ahi. Chang 15. Chuin ama achen, chuche gam miho khat agavel in, chuin amapa chun avoh vah dingin alou lama asol in ahi. Chang 16. Chuin voh neh imaho chu neh a oiva ding agu lheh jengin, koiman lah kinom pon ahi. Chang 17. Chuin akhahdoh phat in, Kapa in a, Sothalah Hongpu, Pu Jatpi in, nehkhop le nehval changlhah nei a, keima la hikoma gilpi a thi ding kahi. Chang 18. Keima kipan inting, kapa henga che inting, ajah a Pa, vandouna le nangma mitmun kachonse tai. Ichan hi chu sim u hite, 18 chan. Pathen thu, Pathen seidoh nau, Pathen in bonchauvin vangphat thei hen lang. Hichea kaga lahdoh nom chu, Kelngoi nou mangsa in jong aseiyin, atile sum kimansah chungchang thun jong aseiyin, chatou a mangpa in jong aseiyin. Hiche point thum a aseina hin, hichea kalahdoh thupi pen chu, kalahdoh nompi pen chu ahile, chuin akhahdoh phat in, atile anina kalahdoh nom chu, akhahdoh phat in akipatdoh in ache tai, ati pa hi nal kasang. Hiche hin nasatah in eihoupi in. Thil kiti hi chakou a mangpa thulem isei hi, eitia jong, ijat in sao hijongle, keima hinkho a kona kapu ho toh kaga tekah le dih kasa mama jingin. Apa angsunga gou thum kiti jong hi thum nei jong chu hi behseh kasa pon. Ajeh chu ei thinglhang mite tua eiho ichonnau ho apa in gou ahoppi ding kiti chu chapa khat chun ji ahin nei a, ahiloule in le lou ahin kisah a, ahin kitundoh a, apa in a inchon nikho teng chu le bou insunga gou hi apa in akanpi, a inchondoh kiti khat aumin. Hiche masanga apa koma gou athum pa hi ipi a athum ham? Ahiloule apa angsunga kona ahung jam manga jalen tah a ama chamlhatna freedom ti daha hinkho man nomna lungthim ahin nei a, ahivanga lungmonna lungthim ahol vanga lungmong dihlou. Aumna gama jong lungmong tah umlou, sum le pai anei laiya, asum apai anei jeh a chu aloi ho tamtah jong chu anungjui ding mi um nante. Ahivanga sum le pai aneilou phatna, loi apai ama kom bel ding jong umtalou. Hahsat gentheina ho hi ijat ahin to ding hitam ti tunia kaga nungvet le, chakou a mangpa hinkho hi tunia Bible a hiche a thupia kisei chu chakou a mangpa thulem akiti. Hiche a kaga hapbe kit nom chu, mipa jong akivah mang thei in, mipa vah mangpa jong ihi thei uvin, minu vah mangnu jong ihi thei uvin, atile chapa vah mangpa jong ihi thei uvin, chanu vah mangpa jong ihi thei uvin. Hia chu scope chu vah isah chu mo te ti chu la sei ko hin tin. Hiche a kalahdoh kit nompi pen chu, akisihna pa ahung khahdoh a, o, khahdoh kiti hi jan imut teng le nomtah a imutna, hung khahdoh teng le tuni nikho khatna dinga ikimanchah ding program ibol ho jouse hi, sei le ha, tohdohna ding, lou che ding jongle tunia che lai muna kache ding, hiche chu kabol ding, ahile office che ding jongle tuni office timing phat che hin, hiche phat le kahung kile le, ilanga ka inkote nei le chah vah, sil le cheng neokhat hin choh ding katin, ijat jong kaloipa koma hung kibang pang, program kigonna hi. Hiche a ahung khahdoh pa hi kalahdoh nom hi ipi ham itile, setna hinkho aman a, aumna mun pa chu, o, tua hi kachena ding mun hi kakipatdoh a kache ngai tai tia, aman decision alah a akigel lhahna pa hi tunin kalahdoh nomin. Hijeh chun, chapa, apa angsunga um, ama chapa vah mangpa, upa jong chu he nave, ahinla, hiche jong chu kasei nom hipon. Avah mangpa, thulem pa hi ahung khahdoh a, ahung kipatdoh a, o, kaumna mun hi mun hoi mun pha hitapoi. Kapa in a, soh thalah ho, mangin, kakisei in katin, kineosah in katin, acha hina jong acha hi vang, acha hina amin pat lou pa chu loupi kasa. Akineosahna pa jong kasei nom. Hia chu kapa in a, soh thalah ho, neh ding, changlha, tamtah pi nei a, kei hi komun a, neh ding kei talou va, vo an du cha in khu amanna pa hi. Ahung kipat doh a, ahung den doh a, apa angsunga ahin thei pa hi tuna kasei nom ahin, keima hinkho teng thu kasa mama in. Apa koma hung lhun a, apa kipa ding dan le, keima hichea kaga nunglah kit nom chu, insunga khamthei, ahiloule, jingkah le, ikitho tho le, gas jong ibol lou chang jong um ji, ilut le ben dala, kei di di chu kana hap ma le hin. Kaloi hon, ju hi glass a, kisuma glass a don lou hin, kei chun glass lou bottle, half bottle pa, si di mo hi. Asim ko hon doh a, kathol a, kathol chai ti le, katou a, kakipat doh ji. Hichang le a, ju hi si tua kingolsah pa chu kana hin. Ahile, ka insunga, kei jeh a, ka inneipi umlou nunga, kingolsahna hinkho kaman pa, kachate hin, kapa hi, ipi ti hinkho mang dem, ipi ti a hinkho man hi, aki-oihupna dem ti pa hi, kana gel pha lou. Ahile kanaote ho in, ka upa hi, akisinsah dan hi, ipi ti kimangcha, kei jeh a hi, hesoh genthei athoh ding ho, sa le nga, tui le neh ding jongle, dulou tah a, aneh uva kei hinkho ding eigelpi jal uva, tui tah, tui lou tah a, aneh ding hinkho ho, tunin kagel doh thei in Pathen kathangvah. Ateng le, kei jeh a, jingkah kapotdoh a, in kadalhah teng le, jan le, baro, tero, umlou a, insunga mi upa kahina, kabol dinga lom, kasei dinga lom, kasah dinga lom, tamtah seilou, bollou a, hitia, kisuthup jinga hinkho kaman pa ho hi kahin gel le. Hiche kamai kasan, kei jeh a kanu in, hilai cha tou a mang pa, apa, acha hina api, ihi jong api lou thei se hi, hijongle acha khat ahi le angailut jeh a chu, achapa hi lunghei lou in um khan le, apan acha lou ho a, pi thei, pi dinga lom tah api a, ahivanga, achapa angailut jal a, apa in, apa koma ahung kinungle kit na. Ahung kile, ahung kinungle masanga kachapa hi itile, ahung vailhung tadem tia hi, kaldotna, kachapa hung ding lampi lam hi, kat jinga hinkho aman lai hi. Kei jeh a kanu jong hi, mi vangse ti dam, 2000 kum chun, kapa hi ana um tapoi. Kapa nei da kata. Ahivang kanu hin, eingailut nau, eigelkhoh uvin, tunin chapa li le chanu ni eihin uvin, kanaote ho, kei imacha kahipon, ahivang mi ding ima hijongle, kanaote ho sese thum ho jong hi, akham khamin ama hinsona ding service khat cheh api in, Pathen kathangvah in, kei jeh a kanu in kalhun ding phat na kalhun lou phat le kanu iti lunggim hitam. Ahiloule miho kadoh lele ji, ahiloule kei jeh a jukham sava chu hetsa hin in lhun ding le o hi, min lou. In vel, in sah le lhang miho, jukham ho kinah jongle, kachapa ajao kha dem. Ahiloule kachapa hi mi toh kinah hidem, mi toh kidel hidem tia hi. Eigelkhohpi na ho hi. Ijat vei kanu hi kalunggimsah a, insung mi, kasopi kasanggam, kachate kalunggimsah a hitam ti pa hi. Ana hepha poi. Ahinla, tuhin, Pathen lungset in ti phat hi kana ga nung vetna kanung ngaito le. Kahithem mama jengin, kei jeh a ka insung mite ho, kipah tah hinkho mang ding khat jong kipah theilou, uva hinkho kamansah ho hi. Bat lentah nei dan in kakigel in, Pathen in jong lampi eigonpeh le, phat sot tah insung mite kipah louna hinkho kaman ho hi. Kei a dinga kaman hinkho a Pathen thu neibe chenna hinkho kaman a, insunga mipa hina, dihtah a panla a, Pathen thu a ihung kibulphu a, Pathen hin in vel tahtah teng le, ngol toh kibang jeng. Pathen thu loupi dan, agel dan. Hijeh chun ka inkote ho, tua ka le che kit teng jongle, ka insunga, ka khosunga, ka khosunga hi, ka kho hi, keiho lhang hi, va het thei dingin, Highland Mall area, Paksa Sports ana um jing a mun khat chan ahi. Ka lhang u hi, kho 58 kahi. Damnom tah ahin, neh le chah lhahimset, phailei, hoi jong, chang hoi jong, hoi a hoi thei mama jin. Tun vang, Meitei toh, nai cha cha a twi gal le twi gal khat, twi gal khat, twi gal a kicheng tu, nilhah jong le kisam, kikouna, kiot, kija tu u. Ka damsung u, kho 57 hi, kahin dalha thei seh tauvin. Hiche a hin, neilou ten, Milong ho, Milong gal a, jou a pat na, inchen ana na a, hung kisem a, neilou ho, hung kilam a, inchen mi hin ma hijongle, neh le chah lhahimset na, in le lou hung kisah a, ahilou le, jeep le car la hung kitep tho a, inchen lou chen. Hiche lai phat ho jong chu, ga nung vet le ngai um jin, an phat dan dan chu, phaichang, chang thah ahung lhun teng jong chang lui hi, tin 100, tin 200 ti ho vel hi, chang lui kinei uva hi, kho le kimang ahi, gam leiset phat dan chu. Keiho ding ding hi, insunga mi upa kahin, Pathen lungset in, kakisah ngol peh le kakingolsah vangin, kanaoten eilungset uvin, kanaoten eijauvin, insunga mi upa hina, upa hina jana khat einei pau hi, kanaote chunga le kakipana kahin phong kit in, insunga neilou sasa a phailei jong chu kanei, kanei nauve. 2000 gal, 2003 January lha chu phailei man hi kakisim chai na ma ahi. Phailei khat kachoh be kit lou, neilou pumpum hahsa pumpum a, keiho langa dinga phailei mun hoi pen ti ding hita, tua kachoh u. Lakh 20 le lakh 5 phailei khat kachoh be kit lou. Ahivanga thum vei hi kakhui min ve, kakhui thim siang. Kanaonu Bangalore a um nu neopen nu hin, he o, in langa na um le na boring in, ka um nei na hinkho lang in, nei hinkho ka ve jou poi. Bangalore a hung in lang, lhakhat tabang hung um in. Jio le, phailei ho le lap dingin kile che kit na nati ahi ti. Khopi le kei jong, gamdat nom ta bol in hung ta to kati. Kachanu, ajineinu le aloipa toh Imphal airport na hi, June date 29 na hi ka fly u hi. Ahile Bangalore kalhun uva hin, ani nga sin, ani nga Bangalore ni gup sin ni hin, May date 3 in lam hung kipan ta. Kalungchang koi ni kihet lou. Neilou sasa, phailei kichoh. Lakh 20 le lakh 5 chu mi ding ma hijongle, ei a dinga chu, i damsunga jong kilou lou, jou lou mai thei. Hiche phailei jong chu, aga jong, kalho kachoh kum ta u hi. Hiche ho jouse jong ma tha jou kei, neilou jat jong khat jong kichai. Kei hinkho jong kichai, kanei kabou jong kichai, kei hinkho jong kichai jing ahi. Hichan geiya chu hinkho hung kimang. Ahikit le tuchung langa kanaote ni, Reuben nu le nao operation ding jeh in, in langa kakija to kit u le, kakihou u le, kei ka um a kahile, kachapa neopa le kanu bou hung ding ahi. Kei bou chu eidalhah nom kit lou. Kei chu eidalhah kit leu, kingolsahna hinkho kaman kit ding. Hitia chu, zalen tah hinkho kaman kit ding. Hijeh chun, ibon uva iche diu ham ti hi kanaovin, Reuben pan phone ahin bol in. O, naonu le chapa operation ding ahin, nahung teitei angaitai ati. Kakihou hon chu anilhah chun kahin tapoi. Hilanga kahung le, in langa nomtah a jolasa kaneh pa, ahi, kaneh thei talou ding. pa chu ka gel doh in. Ahinla, ipi hijongle, hung lou ding chu la, dammo chungchang hi jeh in, kihung in tin, kitante, Pathen in dam hinkho eipe mai hen tia hi, ahung jeng, ahung len tho jeng u hi. Ahile Pathen lungset in naote ni operation tin akichai in, tun ahung damdoh thei tabang in um lhon tan. Pathen ka thangvah in, mihem in ka ngaito, keima kigelna a, jo dinga kana ginchat lou beh khat jong chu Pathen in, aumlou khat jong chu aumsah e ti pa hi. Mi jaham khat jong chu, khamthei neh jeh a ngolna dinga rehab center a um nom chu, um chu. Kei jong rehab center a sagi vei ka um chu. Ka inkoten phan phatete hen ka sum le pai sum jong eipodoh peh u. Rehab ma jong kium, nomtah a kium thei kit lou. Rehab a sagi vei ka umna hin thum vei ka jam doh. Li vei vang chu ka inkoten hung pui doh. Bol lou bol ma hin bol pa chu kana hi. Hiche ka seidoh nom chu, rehab a ka ga um a, sum khal khal ka pe a, ka phatna dinga, sum jong ka podoh ding, ka phat jong mang ding. Ahivanga, tuchung hi langa ka hung a, sum diu lou beh a, ka neh ka chah ho jouse ka ngol doh thei a, sum jong diu lou beh a, ahung kondoh le, hoiya hung kipan ham ti pa hi, Pathen thilpeh ka chan ahi ti pa hi, konin houbung mipite ho le Pathen angsunga ka phongdoh nom in ahi. Ajeh in, hung lunglen choplut kit leng, chapa Vamang pa, apa angsunga, achonset a kisih a, apa in ache tange, kile tange ti ahung hetdoh thei a, apa kipa dan chu, tunin, ingolsah in khu kahin man a, kaman jouse ka dalhah a, amavang in koi Pathen in eiumpi in tin, eimapui jing in tin, kachate jong kipah tan tun. Ka inkote jong kipah tan. Kanu jong kipah tan ti ka tahsan. Hijeh chun, chapa Vamang pa, achapa hung ding lamkhat jinga um apa in, ahung amu mu a, akipa hi, tunin, ijat vei chonsetna, Christa hinna inei nunga, ijat vei Pathen a konin kilamvai intin, khatvei kiphun intin, khatvei kilhasam intin, hijongle Pathen in eikaitho, Pathen in eikaitho thu in, ilhuhna kona ikipatdoh a, idindoh tah le, maban hinkho lampa hi, achea chepi ding ti pa hi, kei jong, ichan ding hon a kilhahna kanei hin tin. Thusim lasah chu kithem pon, thu isei louna asot tah jeh in, Pathen min in kihethem u tin. Hijeh chun, chapa Vamang pa, ahung vailhun a, apa akipah a, tunia, asohte koma, pon lah lah pon hoi penpen chu kaladoh uvin. Ateng le, khotjem hin ladoh uvin lang khotjem bohpeh uvin. Chuteng le kengkoh bohpeh uvin, sepeh uvin ati. Achaina lang a chu. Ateng le, gancha lah lah a bomlou athao penpen chu hin kai uvin lang, hichu that uvin lang, tunin hiche kachapa, athisa, thingdoh kit, amangsa kimudoh pa hi, an kong sohkhompi ute tia golvah loupi tah abol lou a chun, a upa ahung hung tan, a upa lou pon. Ahivang a cha kamudoh a hin, Bible hetna nei hilou jeh in, Pathen thu belap jong kanom pon, ladoh ding jong kanom pon. Hiche kamudoh a hin, a upa hi, apa dinga thilpha bol lentah dan in kingaito mai thei nante. Hijongle, achapa ba, a upa ahung vailou pon ahung lhun a, a in a, apa in a, golvah loupi tah a kibol hosa ding ajah a chun, ipi lungthim agel tadem ti. Achapa, anaopa, apa angsunga kona avamang laiya, apa lunggimna pa hi ahet lou, ipi ham ti jong kamun. Ateng le, apa koma chu, "He pa, anaopa hi ina dalhah na sot tan, hung hiti chan, hung kile talou hi, khatvei beh gahol a pha lou ham," ti kamcheng jong hi Bible a kimu. Sei le kilom tah. Hijeh chun, hiche imudoh chu, chapa jong, achapa alenna pa jong hi, apa angsunga kona, vahmang, Ipi ham ti ahile Bible theng ho eiseipeh u khat chu ahin, hijeh chun amaupa, chapa vahmangpa hung kile a, apa kipana, chungnung kipana dang um tapon. Hijeh chun tunin ijat gei Pathen angsunga konin lamvai u tin, Pathen angsunga konin jaomang jongleu, Pathen in chate hung um lena dingin lam kot, kotpi honsan eikoipeh jing uve ti hi tunia thumkhana igasei doh hin tin. Achaina ding Bible chang khat sim in kati hin atange. Galatia bung 6, chang 9, chang 10 na chu athumkhana dingin, hiche kahin sim chai chai le, apha ho jouse achaina ding ahitai. Galatia bung 6, chang 9, thilpha bolna lama chingthei louvin um uvinte, kilhahdah lou le phatcham lou ding ahi. Chang 10. Hijeh chun, hung un, aphat achan, agomkom, agomkom inei dol bang cheh un, inei dol bang cheh in, mi jouse chunga thilpha bol u hite. Ahidih in, eima insung, atahsan ho chunga pha bol diu hite. Pathen in athu sim lou ma, ibonchauva hin Pathen in eibohpeh hen lang. Isei doh nauva, achaina a, chapa vahmangpa ahung vailhun nikho a apa kipana hi, tunia, lhasam, lengvaithei, lungkhat tin le, Pathen angsung, gel kitna, ikile kit teng u jongle Pathen in, nang kum hijat nachonse tan, kingaidam ponte, eiti ponte, ngaidam jing sa ahive ti chu, Pathen in eihon peh uve ti hi achaina isei hinte, kati.